Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fahamay TV ma taaraŋ hiire. Barka nda hari haŋyaŋ. Irkoy ma to suba nda gaaham baani. Insha Allahu, iri ci araŋ se di video izo ra kaŋ hari hinza go no kaŋ iri ga ka ga fahamandi araŋ se, kaŋ go WhatsApp ra, kaŋ ga hima nda boro kulu ma hayey din i bay. Boro yaŋ go no kaŋ ga i bay, boro yaŋ mo go no kaŋ si bay. To, araŋ ma si dinya mo, da araŋ kaayaŋ sintina ne, araŋ ma te iri se, araŋ ma guna ganda hantum cira din, araŋ ma naanu iri se hantum cira din. A banda araŋ ma di londizo din kaŋ go beene, araŋ ma naanu iri se, ga araŋ ma naanu iri se kambe ɲaŋo din kaŋ go beene, kaŋ se i ga ne like. Kaŋ ga naŋ iri ga du daama kaŋ ga kande araŋ se video fooyaŋ, insha Allahu. Iri ma fasu jira ra. Araŋ ga hin mo ga video wo fay araŋ wane ɲa-fo-siney se Facebook ay boŋ, Twitter, Instagram, da WhatsApp ay boŋ, ngey mo ma du ga hanfaani nda. Iri ma fasu jira ra. Mata kaŋ iri ci araŋ se da, da ni furo ni WhatsApp ra ya-cine, ni ga di mate kaŋ ni WhatsApp go da, insha Allahu. Da ni furo ni WhatsApp ra ya wo nga ne, ni ma kar ne beene tombiize hinza wo. Da ni kar ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, ni ma kar ganda paramètre do. Da ni na paramètre do kar, ni ma guna ne nangu kaŋ i hantum utilisation d'un espace stockage, ni ma naanu noodin. Après, a ga cabe ni se ya-cine. To, no, sintin jina kaŋ iri ga sintin da araŋ se neewo, nga ga ti waya neewo kaŋ araŋ go ga di neewo, gérer le stockage, neewo wana wo. Gérer le stockage, ifo no ga ti nga mo maana? Ni ga di, ni ga hay fooyaŋ tuusu, iri na video ize yaŋ te wo-din dumo boŋ banda haray, da araŋ mana dinya. Ni ga di, da ni na hay fooyaŋ tuusu ni WhatsApp boŋ, video wala photo, wala vocal, wala audio, da ni n'i tuusu ni WhatsApp boŋ, to, i go portable gunda ra, kala day da ni furo neewo, gérer le stockage wo do g'i tuusu, wo-din ga no i ga du ga dira. Wo-din se ni ga di lokaci yaŋ ni yaŋ te ga ra ga to, ni si bay haŋ kaŋ no goono ga a tunandi, hay kaŋ yaŋ ni ga bay kulu ni g'i tuusu, ni ga di nango mana yooje, a mana hay kulu to, wo-din yaŋ no go a ra. Iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te g'i tuusu nda, insha Allahu, sintin jina no. Da ni kar, ni furo a ra ya wo. Ni di wala? A cabe ya-cine. Sohõ nga ne, ni ga guna ga di ya wo. Sohõ iri ma di, iri gonda WhatsApp group kaŋ se i ga ne Fahamay TV, WhatsApp boŋ. Iri ma furo a ra ga di ifo yaŋ no go no. Araŋ di neewo wane wo. Sohõ hayey wo ma a me, ay n'i tuusu ya haray. Ay n'i tuusu ya haray, amma araŋ di ngey ne neeya. Audio yaŋ, vocal yaŋ, image yaŋ, kulu go no. To, mate no ni ga te g'i tuusu? Da ni ga ba ni ga te ya-cine, araŋ di wala? Araŋ di wala? Manti araŋ di? Amma video wo, i si ba ay m'i tuusu. Wo kulu kaŋ day ni si ba, ni ga ba ma tuusu, kulu ni ma flèche next dake a boŋ. Da ni n'i dake a boŋ ya-cine, ni ma guna kusiizo wo do, ni ma kar noodin. Après, ni ma kar neewo. Ni di ngey wo tuusu wala? Araŋ di wala? Sohõ ngey ne. Mate kaŋ tuusuyaŋo go da no, insha Allah. Araŋ di wala? Da i kulu mo no ni ga ba ni ma tuusu care banda. Da i kulu no ni ga ba ni ma tuusu care banda, ni ga hin ga kar neewo. Da ni kar ne, ni di, nga no a dake nga boŋ se, i kulu boŋ no a hayo dake. To, za ni na hayo naanu, i kulu ga tuusu, mais ay wo si ba ay ma i kulu tuusu se no ay cabe araŋ se ize fo-fo din. Insha Allah. Iri ma suuban group fo. Wala day iri nda boro fo vocal kaŋ iri te care se. Mate kaŋ iri g'i tuusu nda araŋ ma di, ni di wo-ne wo. Kusara. Ni di wo-ne wo. Vocal izey day ne kaŋ ni waate, ni ga di ni ga te ya-cine. Ma kar ne, ma kar ne, a ban nooya, insha Allah. I sintina nooya. To. Hino koyne hala hõ nangu zeena ra no. Nangu zeena ra no. Da ni furo neewo, ni ma kar paramètre ra, ma ye ga ka ma kar neewo wane, après, ihinkanta, araŋ ga di neewo bouton boogu fo go no, araŋ go da a go bouton wala. To, wo-ne ifo wane no a go ga te? Manti kala nin kaŋ ni ceeyaŋo ga ba appel WhatsApp boŋ. Nin kaŋ ni appelo ga ba WhatsApp boŋ. Wo-ne nin no ga hima ga goy nd'a. Ifo se ni méga a ga zabu ŋwaayaŋo kaŋ i ga te lokaci kaŋ bouton izo go buwante. Mate kaŋ i ga ni nooro candi nda din, da a go tunante, i si a candi yaadin cine. Wo-din se no boro ga kookari ni ma furo ni WhatsApp ra, ni ma di nin kaŋ ni appelo ga ba gumo, ni ma wo-ne wo tunandi, insha Allahu, a ga te ni se dogonay ceeyaŋo do haray. Danga day iri ma laasaabu, nangu kulu kaŋ ni ga hin ga ce, i ga ne danga MB 2 no i ga ka ni se. MB 4 cine no i ga ka ni se ceeyaŋo. To, kulu da ni na wo-ne go tunante, da ni ce kulu MB 2 no i ga ka ni se. Ni faham wala? Yaadin ga boro ma kookari ma furo WhatsApp ra, ni ma guna hala a go buwante, da a go buwante ma tunandi ni ma fay da yaadin, insha Allahu. Ihinkanta no. Ihinzanta kaŋ iri ne iri ga toonandi araŋ do, ni ma bisa ga to neewo ganda. Ni ga di nango kaŋ i hantum utilisation les données mobiles. Nga ne, araŋ di a wala? To, wo-ne ifo wane nga mo go ga te? Manti kala da boro ga di, lokaci fo ni ga di ni WhatsApp ra, da audio ka, za i to ga taŋanta, a ma feeri. Da photo ka, za i to ga taŋanta, a ma feeri. Da vidéo ka, za a to ga taŋanta, a ma feeri. A go mo kaŋ ni si baaray. To, mate no ni ga te? Wo-din yaŋ manti kala da méga no i ga ŋwa ngey boŋ se. Zama hari yaŋ no kaŋ ni si ba, ni méga mo ra no i go ga goy, za i ka i ma feeri ngey boŋ se, za i ka i ma feeri ngey boŋ se. To, mate kaŋ ni ga te ga gaayi, nga ne, ni ga furo nango ra. Da ni furo nango wo ra ya-cine, ni ga di ne i hantum photo, ne i hantum audio, ne i hantum vidéo, ne i hantum document. To, da a go ya-cine, za photo wala audio wala vidéo wala document ka no a ga feeri nga boŋ se. Amma sohõ da ni ga ba ni g'i kulu wi, ba photo ize no ka kala day da ni na feeri ni boŋ se. Amma iri wo sohõ photo hinne no da a ka a ga feeri nga boŋ se. Kaŋ na ka photo, audio kala day da ni na feeri, vidéo kala day da ni na feeri, document kala da ni na feeri ni boŋ se. Ni di wala? Da i go, hayey wo din go i boŋ mo, za i ka no i ga feeri. A ga hin ga te vidéo ni si ba baara, a ka a feeri mo ni nooro ra, ni di wala? A ga hin ga te audio ni si baara, a ka mo a feeri nooro ra. Yaadin ga sohõ ni ma te ya-cine wo-ne wo, ma suuban ni boŋ se wo kaŋ ni ga ba kaŋ kala day da ni ba no ni ga a feeri. Wo-din no ga te. Da ni bisa no-din, neewo nga wo wifi wo no, nga wo ba ni na dake a boŋ, a si te problème fo kulu. Nga wo kala day da ni go wifi ga, ni ga hin ga dake, da ni portable go wifi ga, haŋ kaŋ ka kulu ga feeri. Awo, araŋ go di a wala? Mate kaŋ a go da. Neewo mo, i kulu afollonka no. Mate kaŋ ni na te ga fay da, da i go ya-cine, hay kulu kaŋ ka a ra feerante no a ga ka. Amma iri wo, iri suuban footey ma feeri nga boŋ se. Haŋ kaŋ cindi audio nda vidéo, iri ga suuban ga guna wo kaŋ iri ga ba ga feeri iri boŋ se, insha Allahu. Ay ga tama vidéo a na araŋ beejandi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Araŋ ma si dinya, araŋ ma iri gaakasinay ga te iri se subscribe. Araŋ ma kar mo like kaŋ ga naŋ vidéo wo iri ga du lokaci kaŋ ga i te araŋ se, insha Allahu. Zama da iri di like wo go ga ba, to kulu iri mo iri ga kookari ga vidéo wo te araŋ se, insha Allahu. Iri bora kulu ma faham care banda. Araŋ ga vidéo, araŋ ga hin g'i samba mo araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se. Nangu kulu kaŋ cine no i go, ngey mo i ma du ga faham d'ey.